Республикӑри театрсем ҫӗнӗ сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче кӗҫех премьера. Савтепи авторӗ Ольга Туркай драматург. Юмах ачасене те, аслисене те кӑсӑклӑ пулӗ. Е хӑюллӑн малалла ут, е ан та тытӑн. Ҫак шухӑш патне илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ куракана ҫыравҫӑпа режиссер. Спектакль сцена ҫине тухман-ха. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Манӑн ӗҫтешсем вара унпа паллашма ӗлкӗрчӗҫ те. Чӑваш хӗрӗ Савтепи хӑйӗн савнине шырать. Вӑрҫӑран таврӑннисен шутӗнче ҫук вӑл. Акмани ятсӑр-шывсӑр ҫухалнӑ. Ялти юмӑҫ Юркан каланӑ тӑрӑх, каччӑ пурнӑҫӗ шӑпа кӗнекинче ҫаплах ҫырӑннӑ. Анчах та Савтепи кунпа килӗшмест. Савни шӑпине пурнӑҫ кӗнекинче улӑштарма шухӑшлать. Хӑйӗн пирки манса кайса хӑйне мӗн кӗтнине пӗлсе тӑрсах ҫула тухать. Акмание тупас тесе кам патне кӑна ҫитмест вӑл, кашни тӗл пулаканран пулӑшу ыйтать. Арҫурисенчен те, ашапатманран та. Ҫитрӗн-ха, Пӑла! Ҫитрӗм. Хӑратнӑ-и? Ҫук, кӑштах ҫеҫ. Акмание ашапатман та курман, шыв туррипе кӑвар та тӗл пулман. Хӗрача ирӗксӗрех леш тӗнчене вилнисен турри патне ҫитет. Кала хӑвӑртрах, ман вӑхӑт ҫук. Куратни, ҫӗнӗ вилесем илсе килнӗ, ман вӗсене вырнаҫтармалла. Савтепи темиҫе тӗнчене те ҫитет, темӗнле йывӑрлӑха парӑнтарса хӑйӗн савнине шырать. Чӑваш туррисем пулӑшса пыраҫҫӗ ӑна, юмах тӑршшӗпех сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хамӑр телей вӑл хамӑр алӑра, тет спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов. Ку пьесӑра вӑл унччен каламаннине, унччен ҫырманнине, кӑтартманнине тупнӑ. Тӗлӗнмелле тарӑн шухӑш, тӗлӗнмелле вӑйлӑ шухӑш. Хӑвӑн ҫинчен манса тепӗр ҫыншӑн, хӑвӑн юратӑвушӑн тем тума та хатӗр пулни. Юмах мӗнпе вӗҫленнине авӑнӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче пӗлме пулать. Ҫамрӑксен театрӗ унпа хӑйӗн черетлӗ 89-мӗш сезонне уҫать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Семенов.